Yeah, welcome back to the YouTube channel, Marwan Cameras. Good afternoon. Mwaswera bwanji konse kumene muliko. Yeah, ndithu kachikenanso pano tikambe pano nkhani yokhuza ndi pa Strait of Hormuz. So tisana kambe zimene ndithu tabwerera tiyankheko funso tiyankheko message imodzi imene wina wake mu comment section ndithu anayipanga raise amati ayi mufufuze chifukwa Chinayo sikuti inangodutsa koma inapempha chilolezo kwa America ndi mufufuze bwinobwino Chinayo inapempha chilolezo kwa America kuti idutse pati idutse pa Strait of Hormuz ipo kuti isapangidwe china chilichonse. So tife tinakafufuza nkhanicha tayipeza kuti njonama ya China sinapemphe wina aliyese. China sinapemphe munthu wina aliyese podusa pa Strait of Hormuz. Inapita mene mapitira nthawi zonse kupita ku maport a Iran ndikugula mafuta ndikudusa pa Strait of Hormuz ndikudusaso pa blockage imene ayika ma Americans ndikuwadusaso pomposo komanso ship tanker imene akugwira ntchito yonso inapangidwa sanctioned inapasidwa chibalo ndi America kuona kuti iyi sazayendenso chifukwa kuti imapanga makani imagulabe mafuta ku dziko la Iran ndi iyi isazayendenso koma zonsezo sizinanunkhe kanthu. China inawuzati kuti no ife zopoyerazo ayi ife zanuzo ayi ife tikupanga exercise ufulu wathu wa navigation oyenda mbabeso amene angatiuza sichochita muno. So ngati panali ena anakuza kuti ayi napanga anapempha no, that's fake news. I mean to the fake news. Fake. Okay? Fake news imene anaiziwa Donald Trump. So tibwerere ku nkhani yathu imene tabwerera pano. Kachikenanso ndithu poyamba dzulo I think tinalengeza pamene kuti UK ikhala mugulu lokatseka nawo blockage kuti UK ikhala nawo ndi America ikhala limodzi. And Trump sanayankhulaso kuti mayiko enaso tikhala limodzi kukatseka ku Strait of Hormuz. Kama nawo chachitika pano tino kuti UK chasayakana. In relation to the blockade, let me be clear, as I've been already in the last day or so, that we are focusing our efforts on opening in full the Strait of Hormuz because of the damage it's doing to economies around the world, including our own economy. That is why we've been working with other countries at various levels, and we'll bring them together in a summit later this week. And we, the UK, will not be joining the blockade that the President announced. I mean, I don't know why UK guy, UK makanga kuti munangi. But UK okay, UK star mauja. UK, I'm ngati nzimai most of the times. Akabaya nkulanga mama ntamakanga nthizo kudabo basi. Nthizo makanga na kudabo. I mean ndo pepelaso zochitika zake thaizina. Ndamafuna khanga ndi Trump kenako ndechimi chimavuta kwambiri ndi kwawo ku parliament yakwawo. Amamblash kana kama sina statement. Poyambi last nezo mwezoso. Ndapaso ku parliament kwawo ndithu walengezaso kuti ayi ifetu silipita nawo. Pochisejo amamuza Trump kumbaye kuti tipita nawo. Ich will keine Spaltung. I do not want NATO to split. NATO is a guarantor of our security, including and above all in Europe. We must continue to keep a cool head on this matter. Chabwino kandi meneyo so meaning kwenda kuti Trump amadali fa zimene zinatsimikiza ndi UK kuti UK ibanga nayo ibira nawo ndi zatha zimenezo zathabo UK sibira nawo ukapanga kukatseka kwene kucha mandi chimodzimodzi Germany so nayo ndi sibiraso and NATO yose pamodzi yana kuti siva yako kumene kucha kachikenaso Trump aponyedwa out of bus aponya amutayira uko alibe ntchito wa usiru kwambiri. So kachikenaso NATO yamuthawaso Trump yamusiyaso yekhaso. Ndikuzuza kuti UK imona ngati ikakhala ngati ya joina anthu so inaso alanso abwera like a joinaso. Koma pamene wazindika zoti anthu ena sakujoina nawo ndi waganizira zoti I think tingurani
tingozisiya. Okay, so azisiya zinthu zitsha atrump ali wokhasa kachikena maiko ambiri, especially ngati maiko ambiri world leaders abanga react, right, abanga react ndithu ku zimene a Trump amene akupanga blockade imene iyi maiko ambiri adzudzula kuti ayi ababa ndi sizikonza kanthu kena kalikonse koma zingowonjezeranso mavuto amafuta ndi gasi komanso zinthu zinaso zimene zimadusa pa Strait of Hormuz. So UK ndi France amene wandithu akhala pansi akuti akufoma cha alliance chachikulu kwambiri cha maiko kwana 30 chimene chili cha alliance chimene chinthu afuna akatsegule pa Strait of Hormuz. Koma machidziwikira akuti after hostilities, after izi zikatha nkhondo iyi ikatha bwinobwino iwo pamene tsopano adzayambe yawo osati izi za Americas yayi, izi za Americas anozopambukana kwambiri. So adadi amamenya kukosa nali yes super glue super shake wasilwa soyeka kuchunga shake and sip super shake amusi yasoyeka kachike naso ali madzi so kachike ali kumadzi uko. Okay, let's provide it. Tinena kuti China. Okay, China sana tenge chilolezo. Yagodutsa. Koma tinena kuti China yatenge chilolezo. The what's for? Munhu nganje mafuta kuona ngati anthu chanchane service pakafika michoko. Mungadikiye kuti basi anthu azopempha chilolezo. Ine mupeza kuphendula nje. Just nonsense. So, nkhani ine ndimene koma so nkhondo imene ndithu yapangitsa kunena kuti maiko ambiri papezeke chimpwirikiti komano inuyo mupanga understand kuti nkhondo iyi ili ndi nkhondo yomenyana pakati pa chabwino ndi choyipa. Timvana pamenepo chabwino ndi choyipa despite kuti mipingo yanu mipingo chani kuti chani komano nkhondo iyi ndiyongoona kuti choyipa ndi chabwino. Balance. You understand? So, pali this issue ya kwambira Spain panopa, even Spain yanauda wakulufe izizi ndeyai mpaka na yapanga criticize Israel, America kuti kudula uchini kwa pasa atiyapasa idula maubale anali wose ndi Spain yanchani Spain yango is fine panopa Spain ati ilikuja ku China meeting sobano Pedro Sanchez ali kujani ali China. Meloni wadulaso Italy yadula ubale wazira ndi Israel. I mean Italy amene yadulaso ubale wazira ndi Israel. Zambiri zikuchitika. Ena kukhala mbali yabwino, ena kukhala mbali yoyipa. Komano Trump wasalano yekha. Ndiye na unsamina mampanga kuti adada amamenya kukosa nali yes. So, komano Trump and message ku NATO, imene ipita ku NATO, okay? Trump and message imene ipita ku NATO. So, yeah. I have a direct quote from the President of the United States on NATO, and I will share it with all of you. They were tested and they failed. And I would add, it's quite sad that NATO turned their backs on the American people over the course of the last 6 weeks when it's the American people who have been funding their defense. Yeah, what do you say? Komanso abaso the message imene Trump akunena kunena kuti for those people that still read the failing New York Times, and despite the fact that Iran has been totally obliterated militarily, and otherwise you would think that Iran is actually winning, or at the very least doing quite well, but that's not true. And the New York Times knows that it's fake news when does this corrupt media outlet apologize for their lies and horrible actions against me. My supporters and our country itself have they no shame? Have they no sense of decency? President Donald J. Trump, thanks for your attention to this matter. News is New York Times
awali anthu amawalenga news zimenezi koma news zimenezi ndi news zabodza kwambiri. Ifeyo tikuwina mukamona news za New York Times mthomana ngati Iran inawina kapena kuyeserera koma hayi zabodza zimenezonso. Ifeyo ndi amene utani ifeyo ndi amene tikuwina. And akwenna kupepesa anthu amene wawa alone kuti news on za fake mwakuti. So Trump these days akulimbana ndi atolankhani, akulimbana ndi manyuzi chifukwa kuti akuti afuna apange convince anthu pakamwa kuti awo awina. Afuna apange convince pakamwa anthu kuti iwo arani awina. So nkhani ndi yomweyo akulu mukayipanga analyze nkhondo imeneyi mupeza kuona kuti actually palibe chinthu chimene chikuonetsa kuona kuti akuluwa ani omwe awina. Okay, mwaphwanya zinthu kumona that doesn't mean kuti iweyo wawina ka. Chifukwa the purpose if mafuna cholinga chanu chakwaniritsidwa no koma chosatira zake mangoblokedwaso. And panopaso muone focus yonse panopa zili ngati wewe ndi umawina okay umamenya angukugiya pano makegwi and iwewe ungwesa kuti munthu uchi unchosa apa basi kuti bula angochosa apa chesala pano pachito America ingolaka kuti kibino pasirivo hormuz pango joka pangotseguka basi, right? Anamba anaputa mavu. Guys, thank you so much for cameras.